Dans un palais éclatant de marbre et d'or, un roi africain au visage fier s'assoit sur un trône d'ivoire incrusté de pierres précieuses. Autour de lui, des gardes veillent, immobiles, tandis que des griots chantent ses louanges d'une voix puissante. Les courtisans se pressent à ses pieds, applaudissant chaque geste du souverain. Le parfum d'encens flotte dans l'air, rendant l'atmosphère encore plus majestueuse. Mais derrière cette image de grandeur, une arrogance froide se lit dans ses yeux. Le roi se croit éternel, intouchable, destiné à régner sans fin. Déjà, son peuple commence à murmurer que son cœur s'éloigne d'eux. Chaque nuit, le palais résonne des sons des tambours et des flûtes. De somptueux banquets s'organisent, où le vin coule à flots et où des viandes rares sont servies sur des plateaux d'argent. Les femmes dansent devant le roi, vêtues de bijoux étincelants, leurs rires couvrant les plaintes venues des villages. Le roi applaudit, distribue des cadeaux aux courtisans, et se vante de sa richesse infinie. Pourtant, dans les campagnes, les champs se dessèchent et les familles souffrent. Les griots eux-mêmes commencent à douter, car l'excès du palais contraste trop avec la pauvreté des terres. La fête devient une insulte silencieuse pour le peuple affamé. Un matin, les anciens du royaume viennent au palais, vêtus de leurs habits traditionnels. Leurs visages sont marqués par l'expérience et la gravité. Agenouillés devant le roi, ils parlent avec sagesse. Ton peuple a faim, ton peuple souffre. Si tu continues dans l'orgueil, ton royaume tombera. Mais le roi éclate de rire, se moquant de leurs paroles. Mes fêtes dureront 1000 ans, mes trésors sont infinis, déclare-t-il avec arrogance. Les anciens échangent des regards lourds, car ils savent qu'aucune richesse ne dure éternellement. Ils repartent, le cœur serré, convaincus que le roi s'aveugle lui-même. Dans les campagnes, la terre se fissure sous la chaleur du soleil brûlant. Les rivières se tarissent, les troupeaux meurent de soif, et les enfants pleurent devant des marmites vides. Des délégations de femmes courageuses décident de marcher jusqu'au palais, portant des jarres vides comme symbole de leur misère. Elles se tiennent devant le roi, suppliant son aide. Mais le roi détourne le regard, préférant écouter les chants de ses danseuses. Le désert, implacable, avance chaque jour, avalant les champs verdoyants qui nourrissaient le royaume. Dans les villages, les gens commencent à parler d'abandonner leurs terres. L'ombre de la faim s'installe partout. Une nuit, le roi rêve d'un étrange spectacle. Il se voit seul, assis sur son trône renversé, tandis que les femmes du royaume rient de lui avec mépris. Le tonnerre gronde, et des voix mystérieuses murmurent, l'orgueil précède la chute. Mais à son réveil, il hausse les épaules et rit de ce cauchemar. Pourtant, dans le palais, certains griots se souviennent des légendes anciennes. Elles parlaient de rois devenus trop fiers, déchus par leur propre excès. Le roi ignore ces signes, convaincu que son pouvoir est plus fort que les dieux. Le destin, silencieux, prépare déjà son châtiment. Dans les villages, un changement s'installe. Les femmes refusent désormais d'aller danser pour le roi. Les marchés autrefois animés deviennent silencieux, les chants disparaissent. Les griots, jadis au service du palais, se mettent à raconter des histoires de rois déchus. Le peuple, fatigué, détourne ses yeux du palais et retourne à sa misère. Même les gardes du roi baissent parfois la tête, gênés par son arrogance. Dans la grande salle du trône, le roi s'étonne de voir moins de monde à ses fêtes. Mais il refuse d'y voir un signe de désaveu. Le silence du peuple est plus dangereux que ses cris. Le roi décide de faire construire une statue gigantesque à son effigie, plus haute que les baobabs sacrés. Les artisans, contraints, taillent la pierre sous un soleil accablant. Le peuple regarde cette folie avec colère silencieuse, car pendant que l'or s'investit dans les statues, leurs enfants manquent de nourriture. Lors de l'inauguration, le roi déclare « Ma gloire brillera pour l'éternité ». Mais les griots, en secret, se demandent combien de temps encore le royaume supportera cette arrogance. Même les oiseaux, qui autrefois chantaient autour du palais, désertent les lieux. La vanité du roi devient un fardeau pour son peuple. Un matin, les femmes du royaume se rassemblent en cercle autour du grand arbre sacré. Elles chantent des paroles anciennes, appelant les ancêtres à voir leurs souffrances. Leur voix s'élève comme un cri puissant qui traverse les villages et atteint même les murs du palais. « Nous ne danserons plus pour la gloire d'un roi qui nous affame », disent-elles d'une seule voix. Leur révolte n'est pas faite d'armes, mais de silence et de refus. Dans le palais, le roi apprend la nouvelle et rit bruyamment, croyant qu'il pourra les remplacer par d'autres.
Mais il ignore que c'est tout son peuple qui se réveille. Un soir, lors d'un banquet, le plus ancien des griots ose interrompre les chants habituels. Sa kora résonne de notes graves, et il commence à raconter une histoire. Celle d'un roi puissant qui, par son orgueil, perdit tout son royaume. Les courtisans se figent, comprenant l'allusion. Le roi se met en colère, mais le griot continue, le regard fixé sur lui. Aucun trône n'est plus fort que la justice du peuple. Les gardes s'apprêtent à l'arrêter, mais le griot disparaît dans la foule. Le peuple, lui, retient ce message comme une prophétie. Les murmures de révolte deviennent des flammes prêtes à jaillir. Dans les villages, les tambours changent de rythme. Ce ne sont plus des tambours de fête, mais des tambours de guerre. Les jeunes hommes aiguisent leurs lances, les femmes cachent des pierres sous leurs pagnes, et les anciens bénissent la révolte. Une rumeur court, le roi a perdu la faveur des ancêtres. Peu à peu, les marchés se transforment en lieux de rassemblement, où chacun partage sa colère. Même dans la capitale, des cris résonnent la nuit, assez de l'orgueil. Assez de la faim. Le roi, enfermé dans son palais, ne se doute pas encore que sa fin approche. Le roi ordonne à ses gardes d'arrêter les meneurs de la révolte. Mais certains soldats hésitent. Ils reconnaissent leurs frères et leurs sœurs parmi les manifestants. D'autres baissent leurs armes, refusant de frapper leur propre peuple. Une fissure apparaît dans le mur du pouvoir. Le roi, furieux, promet des châtiments sévères, mais son autorité ne tient plus que par la peur. Quand la peur disparaît, même les plus fidèles tournent le dos. Le soir, autour des feux, les soldats murmurent « Peut-être que le roi n'est plus digne de nous diriger ». La rébellion gagne désormais les rangs de ses propres troupes. Une nuit, alors que le roi dort dans sa chambre dorée, il entend des bruits étranges. Le trône d'ivoire tremble, comme s'il rejetait celui qui l'occupe. Le roi se lève en sueur, criant aux serviteurs d'apporter plus de lumière. Mais les torchers révèlent des fissures dans les murs, comme si le palais lui-même s'effondrait. Certains disent que les ancêtres ont maudit le trône. Le roi, terrifié, nie l'évidence et continue à se vanter devant ses courtisans. Pourtant, chacun dans le palais sait que le pouvoir glisse déjà entre ses mains. Les statues qu'il a érigées commencent à se fissurer, signe que sa gloire se brise. Un soir, le soleil se couche derrière la savane et le ciel devient rouge sang. Les anciens y voient un signe, les ancêtres annoncent la chute imminente du tyran. Dans les villages, les tambours battent plus fort que jamais, comme pour accompagner cette prophétie. Les oiseaux migrateurs fuient la capitale, et même les lions rugissent plus près des murs du palais. Le peuple interprète ces signes comme un appel à l'action. Le roi, lui, rit et dit « Même le ciel m'honore de sa couleur ». Mais tous savent que cette arrogance l'aveugle face à sa destinée. Sous la lune, dans une case reculée, les chefs de village se réunissent en secret. Ils déposent chacun une pierre au centre du cercle, symbole de leur engagement contre le roi. Un ancien prend la parole, « Si nous ne faisons rien, nos enfants vivront esclaves de son orgueil ». Les jeunes jurent fidélité au peuple et promettent de se battre. Le feu au milieu de la case éclaire leur visage déterminé. Leur voix s'élève dans un serment sacré. Plus jamais la gloire d'un seul ne piétinera la dignité de tous. Le plan de la révolte prend forme. Dans le palais, l'or et les bijoux commencent à disparaître mystérieusement. Les courtisans, craignant la chute du roi, emportent leurs trésors et fuient en secret vers les villages voisins. Certains changent même de vêtements pour ne pas être reconnus. Le roi, furieux, accuse ses serviteurs de trahison et menace de mort ceux qui resteront. Mais plus les jours passent, plus les salles du palais se vident. Ce qui était autrefois un lieu de faste devient un tombeau silencieux. Le roi comprend que même ses proches ne croient plus en lui. Sa solitude devient son plus grand fardeau. Un matin, une foule immense se rassemble devant les portes du palais. Des milliers de voix s'élèvent en chœur, « Justice ou la chute ». Les anciens avancent en tête, tenant des calebasses renversées, signe que la confiance est rompue. Le roi envoie un messager, mais le peuple refuse tout compromis. « Nous ne voulons plus de promesses, nous voulons la fin de l'arrogance », crient les femmes. Les tambours résonnent si fort que les murs du palais vibrent. Le roi regarde par la fenêtre et pour la première fois, la peur se lit dans ses yeux. Pour se rassurer, le roi organise un banquet somptueux dans la grande salle du palais. Les plats débordent, les musiciens jouent, mais peu de convives osent venir. Ceux qui restent ne mangent pas,
craignant que ce soit leur dernier repas sous ce toit. Le roi, ivre, lève son calice et proclame « Je suis immortel, aucun souffle ne peut m'éteindre ». Mais son rire sonne creux. À l'extérieur, le peuple chante des hymnes de révolte. Le banquet se transforme en un écho funeste, comme un adieu avant la tempête. À l'aube, le peuple renverse les statues du roi dressées dans la capitale. Les pierres tombent avec fracas, soulevant un nuage de poussière qui recouvre les rues. Les enfants rient en jouant sur les débris, les femmes dansent de joie, et les hommes lèvent leurs armes vers le ciel. Chaque statue brisée est comme une chaîne brisée. Le roi, depuis sa fenêtre, hurle de rage « Vous osez détruire ma gloire ». Mais personne ne l'écoute. Le peuple comprend que la peur est morte, et que sa liberté est proche. Assiégé dans son palais, le roi tente une dernière fois de rassembler ses gardes. Mais la plupart refusent de se battre pour lui. Seul, il monte sur son trône d'ivoire et crie « Je suis votre roi pour toujours ». Sa voix résonne dans le vide des salles désertées. À l'extérieur, les tambours du peuple couvrent ses paroles. Sa couronne tombe de sa tête et roule sur le sol, comme un signe du destin. Ce cri, autrefois puissant, devient un murmure perdu dans le vacarme de la Révolution. Le palais est pris, et le roi n'est plus. Le peuple entre, non pour détruire, mais pour purifier. Les anciens versent de l'eau sacrée sur le trône, effaçant les traces de l'orgueil. Les griots chantent une nouvelle ère, celle de l'unité et du respect. Les femmes, premières à s'être levées, sont honorées et placées au centre du nouveau conseil. Les enfants rient dans les cours où régnait autrefois le silence. Le royaume renaît, non pas sous la gloire d'un seul homme, mais dans la dignité de tous. Et la mémoire du roi orgueilleux devient un avertissement pour les générations futures.